الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر Dulgun Arafat'tan keyinki en ulu gün Allah Teala'ga sürkündüğü gün Allah Teala uşunday meyrimli zat bardığımızda insan balası günah kılganга tabiatımız günahga jakın uşunday candık bolot ekenbiz. Birok uşu kendelerim menin jaratkan paygambarımыздın ümmetleri uşunday günahlarına çılanıp kalbasın, günahların götür albay kalbasın dep uşunday ulu gündörдү jaratkan. Mınday aytlardın ondogонун Kudayın taqdırыбызга nasip kıl. Allah Teala özüңdün ak jolundan adaştırmay iki dünyanın baktısın ber. Ve sallallahu teala ve sellem ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahimin. Assalamu alaikum. Aytыңыздар kut bolsun. Aytыңızдар mübarek bolsun.